Тӑван ӑс-хакӑл. Тӑван ӑс-хакӑл. Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр, радио итлекенӗмӗрсем. Ҫак самантра Чӑваш Ен наци радиовӗн хумӗсем ҫинче тӳрӗ эфирта тӑван ӑс-хакӑл кӑларӑм эппин эпир хамӑрӑн тӑван халӑхӑн культурипе, историйӗпе тӗплӗнрех паллашма пултаратпӑр. Ҫавӑн пекех, паллах ӗнтӗ, хамӑр чӗлхен ыйтӑвӗсене те уҫӑмлатма пултаратпӑр. Паян пирӗн патра питӗ интереслӗ хӑна, филологи ӑслӑхӗсен тухтӑрӗ, профессор, ҫавӑн пекех Чӑваш Республикин Раҫҫей Федерацийӗн ӑслӑлӑхсен тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, тава тивӗҫлӗ профессор Чӑваш патшалӑх университетӗнче унсӑр пуҫне гуманитари ӑслӑлӑхӗсен тытӑмӗнчи патшалӑх премийӗн лауреачӗ Виталий Григорьевич Родионов. Ырӑ кун пултӑр! Виталий Григорьевич, пирӗн паян чӑнах та питӗ кӑткӑс ыйту ӗнтӗ. Эсир илтрӗр пулӗ пирӗн тӑван ӑс-хакӑл кӑларӑмра эпир нумай ыйту сӳтсе яврӑмӑр ӗнтӗ. Пурне те итлесе пынӑ эпӗ. Аха, вот шӑпах та ҫакӑнта ӗнтӗ, паллах, тӳрех палӑртсах хӑварас килет, сирӗн чухлӗ ахӑр никам та паянхи куна пирӗн чӗлхене те, литературӑна та тӗпчесе ҫитермен пуль. Ҫавӑнпа та Эсир хӑвӑр ҫакӑн пирки мӗн шутланисене, мӗн каламаллисене питӗ аван пӗлетӗр ӗнтӗ, ҫавӑнпа паян пирӗн радио итлекенсем патне театр хаҫат пӗлӗве ҫитерме тӑрӑшатпӑр. Сывлӑх сунатӑп пурне те. Эп мӗн каласшӑн? Кунта хама чи малта пыракансем йышне лартасшӑн мар. Пирӗн чӑн-чӑн хӑйне евӗрлӗ чӗлхе пӗлӗвӗнче. Мӗншӗн чӗлхе теп? Мӗншӗн тесен Халӑх аваллӑхне, унӑн кун-ҫулне пӗлес тесессӗн унӑн тӗп пурлӑхне тӗпчемелле. Мӗн вӑл чӑвашӑн тӗп пурлӑхӗ тесе ыйтсассӑн, паллах, вӑл пӗрремӗш вырӑнта вӑл чӗлхе тӑрать. Ҫынсен, калӑпӑр, эп ӑна телейлӗ тесе те калаймастӑп, ҫырнӑ кӗнекисем упранса юлнӑ пулсассӑн Пирӗн историре вара тавраллах ҫав хӗрлӗ чӗлхеллӗ ӗне, вут, вӑрҫӑ-харҫӑ тата ытти яланах пӗрле юнашар пулнӑ. Ҫавна пула, паллӑ, тӗрӗссипе каласассӑн ҫыр сӑмах та авалхи тӗрӗксен чӗлхинчен килекен япала, вула сӑмах та ҫавӑнтан килекен япаласем. Анчах та ҫырнӑ япаласем хӑйсем Вуламалли япаласем упранса юлайман. Ак халь анчах календарь турӑм, кӑтартрӑм. Унта чӑвашӑн хисеп палли мӗнӗсене сылтӑмран сулахалла ҫырнӑ калӑр. Пине унта пӗр майлӑ, ҫӗрне те пӗр майлӑ. Чӑвашӑн хӑйӗн ҫырулӑхӗ ҫав мӗнӗсем, хисеп мӗнӗсем ҫырмаллисем пурте пулнӑ. Анчах та вот шел пулин те пирӗн пӗртен-пӗр чӗлхе кӑна ҫавӑн пек вуламалли, хамӑр историне пӗлмелли пурлӑх упранса юлнӑ темелле. Ну, Виталий Григорьевич, капла калас пулсассӑн-ха ӗнтӗ пирӗн вуламалли палӑкӗсем нумаях мар та, анчах та вӗсем эп астунӑ тӑрӑх тахҫантанпах пыраҫ. Пӗрремӗш пин ҫуллӑхранах унта пӗрремӗш палӑксем тӗл пулаҫҫӗ. Вӗсене е чӑваш чӗлхине ҫывӑх чӗлхепе, пирӗн несӗллӗ чӗлхесемпе ҫырса палӑртнисем пур ӗнтӗ. Кайран вара 13-мӗш, 14-мӗш ӗмӗрсенче Да, ванаха палӑкӗсем вулама пулаканнисем ҫапла. Ҫук, вӑл тӗрӗс, тӗрӗс. Эп ӗнтӗ кунта чи малтан чӗлхе пирки каларӑм. Ҫавах унта, унта ӗҫке калӑпӑр 13-мӗш, 14-мӗш ӗмӗртисем пур усам. Анчах та вӗсене тӗпрен илсен мӑсӑльманла ҫырнӑ. Коран чӗлхипе ҫырнӑ вӗсене. Мӑсӑльман тӗнне йышӑннӑ пӑлхарсем ҫырнӑ вӗсене. Унта ҫул ячӗсем хӑш-пӗр Ҫарӑмсан шывне пырса вилчӗ тенӗ ҫавӑн пек пӗр вӑрӑмрах предложени пур та урӑх ҫук та унпа эпир инҫе каяймастпӑр вӗсене пур тесе калаҫма ҫынсен умӗнче. Тата халӑх асӑнче тӑрса юлнӑ. Тата ҫав вӑхӑтрах вӑл ҫырӑнманни вӑл тепӗр енчен лайӑх унта истори ӳкерӗнсе юлать. Паян кун иртрӗ, темскер пулчӗ, темле ӗҫ пулчӗ, ҫӗнӗ сӑмах илтрӗн. Пурте ҫав пухха пухӑнаҫҫӗ, чӗлхе пуххине пухӑнса пыраҫҫӗ вӗсем. Ҫавӑнпа та унта тӗрӗссипе каласан, халӑх мӗнле вӑрӑм ҫул, вот тӗрӗссипе каласан, Китай чӗлхинчен вӑл пирӗн эречченхи виҫҫӗмӗш ӗмӗртен пуҫласа пирӗн эрери Иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш ӗмӗрччен китайсен хан мӗнӗ династийӗ пурӑннӑ. Ҫав хан династийӗпе юнашар пурӑннӑ вӑхӑтра ҫырӑннӑ япаласем питӗ нумай вуласа пӗтерейместӗн, тӗрӗссипе каласан. Ну, вот капла ҫак авалхи палӑксене палӑртас пулсан, чӗлхинче упранакан ҫав сийсене тупса палӑртас пулсан, мӗнлерех меслетсемпе усӑ кураҫҫӗ Виталий Григорьевич? Вот Мӗнле тупмалла вӗсене? Питӗ лайӑх ыйту. Ман питӗ кӑтӑкласа тӑратчӗ вӑл ыйту мана. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесен пирӗн ӗнтӗ халӑха унӑн историне каялла ун патне ҫитерсе тавӑрса парас шухӑшлӑ, кӑмӑллӑ ырӑ ҫынсем питӗ нумай. Анчах та кунта пӗр япала астумалла. Тепӗр чухне пуртӑпа ӗҫлеме те малтан вӗренес пат пурта тытма ҫапла вӗт. А то пӳрнӳне унта уруна касса татан. Е ҫапса ҫураймастӑн. Е ҫапса ҫураймастӑн, пуҫна ҫапса ҫурма пулать. Вот ҫавӑнпа та яланах малтан ӑҫта эс ӑста пек кӑтартасшӑн хӑвна, малтан ҫав ӑсталӑха вӗренмелле. Эп асӑрханӑ тӑрӑх уйрӑмах вот ҫак ҫӗнетӳ вӑхӑтӗнче пуҫланчӗ вӑл иртнӗ ӗмӗрӗн 80-мӗш ҫулӗсен вӗҫнелле. Пурте халӑх историне тата тата тӗлӗнмелле вӗсем тӳррехӗсем темле сӑмах илтеҫ те телевизорпа-и, радиопа-и, о, чӑвашла илтӗннӗ пек туйӑнса каять. Ах, ку чӑваш сӑмахӗ. Ну, халӑха пуян кӑтартас кӑмӑл туртӑм лайӑх пек ӗнтӗ пӗр енчен пӑхсассӑн мӗнле унта Шумер, о, Месопотами, Египет, о, Инди, о. Ҫӑвар карса пӑхмалла. Питӗ ҫӑмӑл ҫул. Чапа тухмалла. Хурӑнташ тупан та хӑвӑн пуян хурӑнташна урӑх ним те кирлӗ мар. Чӑрт сурса кӑна пурӑн. Апла мар иккен пурнӑҫра. Мӗн чухлӗ тар юхтарас пулать, ҫав хамӑр пурлӑха хамӑр чӗлхере упранса юлнисене шыраса тупма. Турра шӗкӗр пире ют ҫӗршыври чи малтан венгрсем питӗ нумай пулӑшнӑ. Венгрсем, финсем. Венгрсем хӑйсен ватӑ аслашшӗсен мӗнне шыраса хайхи пирӗн Атӑл тӑрӑхне ҫитнӗ. Кунта та финно-угор халӑхӗсем пурӑнаҫ, вӗсем те финно-угор халӑхӗсем, угор халӑхӗсем. Вара хайхи пырса ҫапӑнаҫ малтан ҫармӑссем, удмуртсем патне, чӑвашсем, чӑвашсене те финсем тесе шутланӑ. Спиридон Михайлов калать, эпир финсем тет. Ун чухне чӑнах та ҫавӑн пек теори пулнӑ. Финсем, Спиридон Михайлов ҫавӑн пек фин тесе калать. Вара пӑхаҫҫӗ те, пӑх халӗ. Иккен ҫармӑспа удмурт, унтан тата мордва чӗлхи ҫук-ха вӑл, ирҫепе мӗне мӑкшӑ чӗлхи. Ҫав ирҫе мӑкшӑ чӗлхисенче пӗр пек сӑмахсем питӗ нумай. Чӑваш чӗлхи пачах уйрӑлса тӑрать вӗсенчен. Мӗнле япала? Вара юлашкинчен вӗсем пирӗн хамӑр ӑслӑлӑх ҫыннисем мар, Раҫҫей мӗнӗсем мар, вӗсем пире вӗрентеҫҫӗ. Эсир тӗрӗксем тесе. Мӗншӗн финно-угор мар, мӗншӗн чӗлхесем ҫам пек ҫам пек. Ун чухне финно-угорсен чӗлхе пӗлӗвӗ питӗ вӑйлӑ аталаннӑ пулнӑ. Тӗлӗнсе каймалла. Фонетика, калӑпӑр, сӑмах мӗнле илтӗннине, сасӑ мӗнле илтӗннине мӗн туса пуҫламӑш вырӑнта е унта варринче Вӗсем хӑш вӑхӑтра, хӑш халӑхран хӑш халӑх патне кӗнине пӗлме пултарнӑ. Мӗн тери аталанса ҫитнӗ вӑл. Вӑл вот Ашмарин тухнӑ пирӗн ҫак вунтӑххӑрмӗш ӗмӗр вӗҫнелле ӗнтӗ, анчах та ун чухне ҫамрӑк пулнӑ-ха. Тӳрех вот ҫак ҫирмӗш ӗмӗр пуҫламӑшӗнче хӑйӗн вилӗмсӗр чӑвашсемпе пӑлхарсем текен вӑл ӗнтӗ хӑй сӑпайлӑн статья тесе кӑна ҫырать. Анчах та вӑл тӗрӗссипе каласан концепци вӑл, ҫав концепци вӑл паян кунчченех венгрларан куҫара пуҫлать кайран. Хусанта пурӑннӑ та, Хусанта пурӑннӑ чухне ҫав венгрсен кӗнекисем Хусана пырса тӑнӑ, вӑл ҫавна куҫарса венгрла вӗренсе ҫавсене мӗн туса йӑлтах усӑ курнӑ ҫавсемпе. Хӑйӗн мӗне теорине ҫырнӑ чухне те ыттине те. Вот ҫавӑнпа та кунта эп Пӗр иккӗленмесӗрех чӑвашсем Китай халӑхӗн пирӗнтен хӑраса, сехӗрленсе, ӳстерсе миҫе, миҫе пин ҫухрӑм-ха вӑл? Бене Хӳме. Хӳме. Вӑрӑмччӗ. 10 ытлаччӗ пулмалла астӑвап. Ҫиччӗ вуннӑччӗ теҫҫӗ ҫапларах хӳме мӗн тунӑ. Мӗншӗн ҫурҫӗренче хунсем халь хальхи ӑслӑх ҫыннисем ҫуннӑ теҫҫӗ вӗсене, ҫуннӑ. А Бичурин вӑхӑтӗнче хунсем тенӗ. Ҫавах вӑл. Ҫав стенана хӑпартнӑ, хӳмене хӑпартнӑ, пирӗнтен хӑраса, пирӗнтен асӑрханса. Пирӗн, вот ҫавӑнтан килнӗ халӑх эпир. Вара мӗн шыраса ҫӳренӗрех Шумер та таҫта. Тӗнче тӗлӗнтермӗшӗ вӑл, ҫав хӳмене мӗн туни вӑл. 21 пин, 21 пин ҫухрӑм. Вот куртӑн вот, вот ҫыр, вот эп халь суйрӑм. Ну, пуҫра пурне те тытаймастӑн, астӑвап, 10 пин ытла ҫухрӑмне астӑвап. 9 пин литить. Вӑл тата малтан на хапла пулман, кайран тата пирӗн мӗнсем ватӑ-ватӑ сӗм асаттесем унтан кайсассӑнах ҫак пирӗн эра пуҫлансан иккӗмӗш виҫҫӗмӗш ӗмӗрсенчен вара хӗвеланӑҫнелле хуллен куҫа пуҫлаҫ вӗсем. Тӑваттӑмӗш, пилӗкӗмӗш ӗмӗрте вара хӗвеланӑҫӗнче кунта Европӑна кисретме пуҫлаҫ аттилӑсем. Тепӗр япала вӑл. Вот ҫак япалана пӗтӗм тӗнчери тӗрӗк чӗлхе ӑслӑлӑхӗ ҫирӗплетнӗ. Мӗн унта сӑмсуна чиксе вӗренмен япала, пӗлнӗ-пӗлмен япала е ҫыран, е калаҫса ҫыран. Эп хама нихҫан та малта пыракан ҫын темен, яланах эп ҫын ҫырнипе усӑ курнӑ, анчах та шухӑшласа усӑ курнӑ. Вот паянхи кун маншӑн пӗр ҫын кӑна. Эп ӗненеп хамӑр ҫак чӑваш талккӑшӗнче Николай Иванович Егоров. Ун пек чӗлхе пӗлӳҫи урӑх ҫук. Вӑл йӑлтах венгрсем, ытти халӑх тӗпчевҫисем ҫырнисене, хамӑр тӗпчевҫӗсем ҫырнисене пурне те критикӑла куҫпа пӑхса мӗн тери ӑслӑ япаласем. Халь анчах эп тепӗр хут вуласа ҫакӑнта хӗллен чухне ӗнтӗ аса илес пулать. Пӗлтӗр кӑна вӑл Василий Дмитриевӑн юбилейӗ 100 ҫулӗ пулчӗ, ҫавӑнта тухса калаҫнӑ докладне тепӗр хут вуларӑм. Каллех вӗр-ҫӗнӗ концепци. Кунта вара Атӑл тӑрӑхӗнчи халӑхсем, ҫармӑссем, мӗнсем, ҫармӑссене иккен вӑл хальхи мари халӑхне тенине пӗлтермест, вӑл ҫар ҫыннисем тенине пӗл, ҫармӑс, калпӑр, ҫармӑс е ҫармӑс. Ҫар вӑл войско вырӑсла куҫарсан, а мӑш вӑл ҫыннисем ӗнтӗ вӑл калӑпӑр тухать мӑш тетпӗр унта ҫав мӑшпа мӗнсем пур пирӗн. Вот. Иккен пӑлхарсен ҫар ҫыннисен дружинисен ячӗ пулнӑ вӑл. Вот мӗнле япала. Эпир ӑна халь те пӗлместпӗр. Пире, калӑпӑр, енчен те чӑвашсем ҫармӑссе ҫырӑнни вӑл пирӗншӗн телей, Эпир ҫар ҫынни ретӗнчен пулнӑ. Вара хайхи вырӑссем Хусана вӑйпа илсессӗн унта чӑвашсем те ҫапӑҫмасть, вӗсем ҫармӑссем ҫапӑҫаҫ. Эпир шутланӑ луговой марийцем ҫапӑҫаҫ тесе. Мар, вӑл ҫав Хусан ҫарӗнчи тутар мар мӗнсем унта мӗнсем те кӗнӗ, удмуртсем те, чӑвашсем те, марисем те кӗнӗ унта. Пурте ҫар ҫыннисем вӗсем, хӳтӗлекен ҫынсем пулнӑ вӗсем. Вот, вот ҫавӑн пек япала. Ой, питӗ, питӗ кӑсӑклӑ, чӑнах та кунашкал пӑхас пулсан. Ҫӗнӗлле, халь наука ҫавӑн пек аталанмалла. Эпир пӗр пӗрмах вот тӗрӗссипе каласан ҫак 90-мӗш ҫулсенче саланса карӑмӑр. Чӑваш Ен хаҫат пулчӗ те унта мӗн кам мӗн ҫырма пӗлет, пуҫне мӗн пырса кӗрет, лӗпӗртетес, мӗн тӑвас, вара халӑхӑн пуҫӗ те ҫаврӑнса карӗ пулмалла. Унтан кунта Шумер, такам, ну, тӗлӗнсе май, ак Михаил Романович пӗчӗк кӗнеке пекки кӑларнӑ ӗнтӗ, вӗсене ӑҫтан вӗсене хуравласа Егоров Николай Иванович та хуравланисем пур. Унта кашни урамра пыракан ҫынна мӗн тума ӑнлантарса ҫӳрейместӗн вӗт халӗ. Вот мӗн япала. Пирӗн цензура пӗтни те пӗринчен хӑйне евӗрлӗ тӳнтер енне ҫаврӑнса тухкарӗ. Вот, Виталий Григорьевич, ҫакӑнта тӳрех ӗнтӗ ыйтса пӗлес килет пуль сиртен. Вот чӑнах ҫак эсир каланӑ хӑйне евӗрлӗ халӑхла этимологизаци ыйтӑвӗ вӑл питӗ кӑткӑсланса кайрӗ юлашки вӑхӑтра. Чӑнах та хӑйсене ӑсчах тесе кӑкӑр ҫапса ҫӳрекен ҫынсем чылай чухне шӑпах ҫав халӑх этимологийӗ ҫине кӗрсе каяҫ. Хӑйсем тӑнласа, чухласа унта Мӗнле-ха ах урамас зороастризмри ах турамастай пулса каять тата темскерсем пек япаласем. Эп ун пирки эп хам та чирленӗ. Хӑй вӑхӑтӗнче чирленӗ чӑнах та вӑл институтра ӗҫленӗ чухне гуманитари институтӗнче унта 75-мӗш ҫултанпа ӗҫлеп. Малтан питӗ ҫав Наум Урхин хӑйне евӗрлӗ Владимир Александрович Иванов та вӗсем питӗ мӗне туртатчӗҫ Индине, Иран тӗнчине туртатчӗҫ, чӑваш тӗнчине йӑлтах ҫанта туртатчӗҫ. Вара унта хӑш-пӗр ҫыравҫӑсем те халь ятне каламасть, вӑл хытӑ кӳренет ятне асӑнсан. Юмах ҫырма юратакансем. Вара вӗсем сартӑш теме пуҫларӗҫ. Арама ҫи теме пуҫларӗҫ. Эп калап вӗсене, Ӑҫтан тупрӑн арама ҫи? Вот халӑх фольклор ҫынни, вот эсӗр халь унта вулатӑр темӗр чухне Галина Геннадьевна, ҫав, ҫав пек тӗслӗхсем те каяҫ, арама ҫи. Енчен те, чӑнах та, ҫав вӑл эрменсемччӗ пулмалла, арама ҫи теҫҫӗ. Грузи Армени. Грузи вот ҫавӑнта калаҫӑнӑ. Пирӗн пата ҫав вӑхӑтра кӗнӗ пулсан вӗсем ниепле те арама ҫи пек янрамалла мар. Пӗрремӗшӗнчен, Ытти тӗрӗк чӗлхисенчен пуҫламӑшӗнче А пулсан пирӗн У е О урама ҫитемелле. Калӑпӑр, тата ытти фонетика енчен пӑхсан пачах урӑхланса каймалла. А вӗсем пӗлмеҫҫӗ вӑл саккунсене. Вӗсен улталани куҫ умӗнче. Куҫ умӗнче вуланать. Вот суйса ҫырнӑ тӳрех паллӑ вӑл. Мӗншӗн тесен сӑмах ун пек янтрамалла мар. Ну, унта калӑпӑр татах та унта уйрӑмах искусство пайӗнче ӗҫлекенсем аппаланса пычӗҫ. Аша турӑ, ӑҫта аша турӑ? Ҫук. Тутарла ашман тахҫанах ҫырнӑ. Аша тет вӑл тет. Тутарла аша каҫар тени пур. Турӑ аша каҫар. Турӑ Аша кичер тенӗ. Тур мар-ха ӗнтӗ. Алла. Алла ӑсамалла мар та мӗн тата урӑхла калаҫҫӗ. Тенӗр, тенӗр, тениех ҫав мӗнсем каланисем. Мусульманӗсем мар. Аша кичер урлӑ каҫар тени вӑл. Аша тени вӑл урлӑ тенине пӗлтерет. Урлӑ каҫар. Вара ҫав кӗлӗ сӑмахӗсем чылайӑшӗсем епӗсмеллерен пуҫласах вӗсем ҫав мӑсӑльман формулӑсене, мӗнесене илсе тӗрӗссипе каласан вӗсем тутарла вӗсем кӗнеке ҫине ҫырнӑ текстсемех пулнӑ вӗсем. Пирӗн ҫав япаласене тӳремӗн куҫарса илнӗ. Ӑнланмалла вӗт? Ҫав кӗлӗ сӑмахӗсем е пӗсмӗлле тенисем, е мӗн вӑл калӑр? Вӑл арабла кӑна ӑнланатпӑр эпир, пӗлместпӗр е мӗн тенине. Унтан вот халь аша термӗр. Тата ун пек вырӑнсем пур унта, халь кунта кӗрсе кайса тӑмасть. Вара ҫавсенчен уйрӑм турӑ ячӗ пек туса унта мӗн кӑна хӑтланса пӗтмерӗҫ. Ну вот халь ӑҫтан тасатса пӗтерен ун пек вараласа пӗтернӗ витене вот вырӑсла шухӑшласа каласан. Аха, чӑнах та кунта халь эсир каланӑ хыҫҫӑн вот питӗ питӗ суя япала нумай. Вот ҫавӑнта атте вот Михаил Романович Егоров Николай Иванович ну вот ҫавӑн пек академилле чӗлхе пӗлӗвне лайӑх пӗлекен ҫынсем вӗсем мӗн тӑваймаҫҫӗ вӗсене ҫӗнтереймеҫҫӗ. Вӗсем мӗн чухлӗ вӗсем. Эп хам та ҫав чатсене хутшӑнса тепӗр чухне пур унта хӑш-пӗр мӗнсем. Ҫав ҫам пек япала ҫам пек пӑхӑр-ха тесе сӑпайлӑн кӑна калап ӗнтӗ. Эс вара мӗн? Пунчӑн ӑслӑ-им? Ун пек ҫӗрле сӑпайлӑ юрамасть. Ну, эп урӑх ҫырма пӑрахрӑм. Ну вара эп ӗнтӗ эп профессоршӑн тесе каламасть, ну Ну вӑл эп Ҫӗпӗрте пурӑнап тет. Эп ӑна ярса пар мана, тупса пар тет, вара вулап тет. Ах, тӑр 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 ӗнтӗ вӗсем. Ну вот капла мӗн тӑвас пулсассӑн эсир палӑртнӑ ӑсчахсен Николай Иванович Егоровӑн тӗслӗхрен хӑйне евӗрлӗ монографийӗсем ҫав чӗлхен сӑмахӗсене еплерех ӑнкармаллине, еплерех тишкермеллине ӑнлантарса панисем вӗсем ҫырса хатӗрленисем пур-и ӑна пирӗн итлекен тӗслӗхрен? Акӑ сире калам. Тӗрӗссипе каласан, кашни университетра чӑваш филологипе культурине вӗренсе тухакан ҫыннӑн кашнин пӗлмелле ҫавсене. Эпир чухне вӗренеттӗмӗрччӗ. Сравнительно-исторический грамматика турских языков. Вӑл темиҫе томран тӑрать вӑл. Пӗрремӗш томӗ фонетика. Ҫапла хулӑмӑш кӗнеке, ну, кирпӗч хулӑмӑш тейӗпӗр. Ӑна йӑтма та ҫӑмӑл мар. Ӑна вуласа тухма та унта кашни чӗлхепе сӑмахсем мӗнле улшӑнса пынине ӑнлантарнӑ фонетика енчен, унтан тепӗр томӗ морфологи енчен, тепӗр томӗ синтаксис енчен. Унтан Мускавра ҫак чӗлхе институтӗнче ятарласа тӗрӗк чӗлхисене тӗпчекен мӗнсем пур, ӑсчахсем пур. Вӗсем хӑшӗсем калӑпӑр мудрак. Вӑл пирӗн патра кунта чӑваш чӗлхине вӗренсе тӗплӗ кӑна халь питӗ пысӑк ӑслӑ профессор. Анна Владимировна Дыбо, вӑл академик, Раҫҫей академийӗн академикӗ. Вӑл тӗрӗссипе каласан, ну маншӑн вӑл вот Николай Иванович вӑл хӑй пӗр фигура, но Дыбо калӑпӑр Анна Владимировна, вӑл калӑпӑр каллех Николай Ивановичран кая мар, тепӗр пек вӗсем хӑйсем хушшинче пур унта вӑл мӗн пӗри калӑпӑр Алтай чӗлхисен ушкӑнне йышӑнать, Тепри Николай Иванович йышӑнмасть. Ун пеккисем пур. Ну анчах та вӑл мӗнле вӑл вӗсен тавлашӑвӗ вӑл пӗлмен шайри тавлашу мар вӑл пӗлнӗ шайри тата малалла ярас ӑслӑха ярас текен тавлашу вӑл. Ун пир унпа чарӑнса тӑмаҫҫӗ вӗсем. Ҫавсене пирӗн кӑштах та пулсан куҫ хӳрипе те пулсан уҫса пӑхас пулать малтан ҫав этимологи тӑвиччен. Вот мӗн япала. Телевизорпа я унта таҫта илтеҫ хӑлхипе. Ох, чӑвашла янрать. Ох, этимологи тунӑ, ох, ҫырса кӑларнӑ. Мӗнле никам та хальччен манччен кӑна курман-ха тесе вара Генийсем ман юлташ пул, вот шел пулин те ҫулталӑк каярах вилчӗ вӑл. Но эпӗ ӑна ӑнланап вӑл ялта пурӑнать, строитель пулнӑ вӑл. Витя тет яла кайсассӑн. Вот тетӗп, ҫав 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 чӗлхере ҫам пек сӑмах тет, Виталий, вот вот вот. Ну, ҫынна ҫапса хуҫаймастӑн ӑна, эс пӗлместӗн ухмах тесен, мӗнле калан-ха? Вот тем пек ӑнлантар, пулма пултарать, ох, эс мӗнле маттур. Ну, ӑшша урӑх япала, эсир хӑвӑр та вӗт-ха, тӗрӗссипе каласассӑн. Хитре сӑвӑсем тесе калаҫӑн та, ну, вӑл чӑваш поэзине аталантаракан сӑвӑсем мар вӗт, тесен хӑйсен кӑмӑлӗсене ҫырлахтараҫ лайӑх, киленеҫӗсем хӑйсемпе, анчах та чӑваш поэзийӗ вӗсен ҫырнӑ сӑвӑпа аталанаймасть. Вот мӗн япала пур. Кунта та ӑслӑлӑх ҫав лӗпӗртетекенсен калаҫнипе нихҫан та малла каяймасть вӑл. Вӗсем чӑлхантарса кӑна малла кайма халӑха пӑтратса тӑраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та чи малтан ӑслӑлӑха тарӑн пӗлекен ҫынсен ӗҫӗсене тата чатсенче мар, тӗрлӗ интернет талккӑшӗнче мар, статьясем те унта вӑл каҫарта хама валли кирлӗ япала, туллин япаласем тупаймастӑп. Вӗсене академи мӗнӗсем, издательствӑсем кӑларнӑ, институтсем кӑларнӑ ӗҫсенче шырас пулать. Енчен чӑнласах ӗҫлетӗн пулсан, ахаль так лӗпӗр-лӗпӗр тума ҫеҫ вӑхӑт ирттерме калаҫма тӑван пулсан, ну, вара тепӗр япала. Виталий Григорьевич, питӗ пысӑк тав. Пирӗн халь кӗске тӑхтав тумалли вӑхӑт ҫитрӗ тесе асилтерет пире сасӑ ӑсти Лада Данилова. Тусӑмӑрсем тепӗр темиҫе самантранах тӗл пулӑпӑр-ха. Тӑван ӑс-хакӑл. Тӑван ӑс-хакӑл. Ну, мӗнех, тусӑмӑрсем, пирӗн кӗске тӑхтав вӗҫленчӗ те асилтеретпӗр пирӗн патра хӑнарапа Виталий Григорьевич Родионов, филологи ӑслӑхӗсен тухтӑрӗ, профессор, ҫавӑн пекех Чӑваш Республикин тата Раҫҫей Федерацийӗн ӑслӑлӑхсен тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ. Виталий Григорьевич, эпир сирӗнпеле ӗнтӗ халь анчах меслетсем пирки мӗн ҫине таянмалли пирки калаҫса илтӗмӗр. Халӗ вара хамӑрӑн тӗп пуянлӑх пирки калаҫас килет ӗнтӗ ытларах шӑпах та чӗлхемӗр ҫинчен. Питӗ нумай шухӑш илте пуҫларӑмӑр юлашки вӑхӑтра чӑваш чӗлхи ҫинчен. Пӗрисем калаҫ Иран чӗлхи ҫинчен никӗсленсе эпир тӗрӗк чӗлхи йышӑнса сасартӑк кунта пӗртен-пӗрре чӗлхеллӗ тӗрӗк пулса тӑнӑ теҫ. Теприсем калаҫ, эсир тӗрӗкле вӗреннӗ финсем теҫ тата ыттине те. Кунта ҫакӑнта мӗнле ҫӑрӑлса тухса пӗтмелле? Ним ҫӑрӑлмалли те ҫук. Шухӑшлас пулать. Чӗлхери сӑмахсем киввисем те, ҫӗннисем те пур. Чи ваттисене, чи чӗлхе пуҫланӑ чухнех каланӑ сӑмахсене, вот ҫӗр сӑмах тунӑ тӗрӗк чӗлхисен мӗнче хӑй сӑмах, вот ҫав ҫӗр сӑмахран вара тӗп сӑмахсем вара ҫавӑн тӑрӑх, ҫав мӗнсем тӑрӑх мӗн чухлӗ процент тӳр килнине кура чӗлхе хӑҫан пуҫланса кайнине пӗлме пултараҫ. Вот мӗн тери меслет аталаннӑ. Эпир хальлӗхе вот апла-капла лӗпӗртетсе вӑл каллех вӑл пӗр вырӑнта лачакара машин ҫӑрӑлнӑ пек пул. Ун пек мар, малалла каяс пулать. А малалла каймалла ҫам пек. Чи, чи кивӗ, чи малтан ҫуралнӑ, пуҫланнӑ сӑмахсем пурте ытти тӗрӗк чӗлхисемпе пӗр пек, урӑх лӗпӗртетӳ ним те кирлӗ мар. Унта тем те таҫта та туртас тейӗш унта. Мӗншӗн ӑслӑлӑха малтан экзамен парса эп вӗрентӳҫӗ пулнӑ мар, студентсене вӗрентнӗ кӑштах хаярланса та кайнӑ. Тепӗр чухне, ну, Студент пӗлмест, хытӑрах ыйтмалла вӗсенчен. Кайран хӑех тав тӑвать эп хам та. Кам манран хытӑ ыйтнӑ, вӗсене тав тӑвап халь те. Кам ыйтман, а, юрать тесе. Ну, ҫавӑн пекех вӗсем халь те ҫавӑн пек профан пулса юлнӑ. Ҫавӑнпа та пӗлес пулать, чи кирли пӗлӳ. Вот ҫавна пуҫланать. А пӗлӳ вӑл ҫавӑн пек эп каларӑм. Ку вӑл эп шухӑшласа кӑларнӑ мар, Анна Васильевна Дубона вулӑр, калӑпӑр унта. Унӑн тӗрлӗ тапхӑрсенче тӗрӗк халӑхӗсем мӗнле-мӗнле чӗлхесемпе хутшӑнса хӑш чӗлхерен мӗн чухлӗ сӑмах илнине вӗсем капла вот унта ланг тет калӑпӑр унта пӗре. Кунта пирӗн ҫӗлен. О, ланг Китайра ланг. Вот Китайран илнӗ ланг. А Дубо калать, кӑна ӗнентерме йывӑр ун пек. Ун пеккисене пӗрне те кӗртмен. Китайран мӗнле сӑмахсем кӗнӗ? Ылтӑн, кӗмӗл, тимӗр, апла пулсан металл ӗҫне вӗреннӗ китайсенчен. Вот хайхи истори пулчӗ те пӗрре. Унтан пӑхӑр-ха, чӑн сӑмах кӗнӗ. Чӑн. Китайсенчен. Вӑл философи ӑнлавӗ вӑл, чӑн тени вӑл, правда. Чан сӑмах кӗнӗ. Чан. Музыка ӑнлавӗсем, ну, халь кунта хам специалист мар та кӗрсе каймасть. Пентатоника каллех вӑл Китай мӗнӗсемпе музыкипеле, кӗввисемпеле а кӗвӗ сӑмах кӗнӗ. Китай чӗлхинченех. Китай чӗлхинчен кӗнӗ япаласем вӗсем. Вот Анна Владимировна Дубо ҫавӑн пекех унта вӑл ҫирӗп ҫавӑн пек мӗнсем тата ҫирӗме яхӑн мӗне сӑмах. Халь эп кунта пурне те астумастӑп. Тата ытти те. Унтан Тухӑҫ Иран чӗлхисенчен кӗнисем пур. Унта вара ытларах ку культура, ытларах культура вӑл, ӗҫ-хӗл калӑпӑр, металл шӑратасси тем тӑвасси китайсенчен кӗнӗ. Иран халӑхӗсенчен ҫавӑнти кунти ирансем мар. Ку Иран темелле мар-ха сене. Хӗвел тухӑҫра пурӑннӑ калӑпӑр. Саксем. Ӗлӗкхи йӑхсем. Ҫавсем вӗсем калӑпӑр. Халь узбексене куҫнӑ, таджиксене куҫнӑ ҫапла вӗт. Туса пӗтнӗ вӗсем, тӗрӗкленсе пӗтнӗ тӗпрен илсен. Вот ҫав чӗлхесенчен вара лаша, выльӑх-чӗрлӗх, ӗне тата ытти ҫав выльӑх-чӗрлӗх апла пулсан ҫак юркӑн халӑх Ӗҫне те эпир ҫав кочевник пулма вӗсенчен вӗреннӗ. А, пӗчӗккен. Ага, вот ҫав вӑхӑтра куҫнӑ. Вӑл пирӗн эрӗтченхи вӑхӑт вӑл. Кунти мар вӑл Китай панчи вӑхӑтра вӑл. Вот мӗне была. Унтан калла кунтарах килетпӗр. Тӑршшипех ҫавӑн пек хӑш мӗнле халӑхсемпе хутшӑнура пулнӑ, тӗрӗк чӑваш чӗлхи ҫеҫ мар, мӗнпур тӗрӗк чӗлхисем пирки сӑмах пырать. Кайран вара пирӗн эра пуҫламӑшнелле пирӗн ҫак огурсем, пӗрисем вӗсем огурсене пайланса каяҫҫӗ, огуз ӗнтӗ вӑл халь ытти тӗрӗк чӗлхиллӗ мӗнсем. Пирӗн чӑваш чӗлхи, унта хазар чӗлхи кӗнӗ, пӑлхар чӗлхи кӗнӗ. Ну, чӑвашӑн ӗнтӗ пӑлхар чӗлхиех вӑл. Унта Авар чӗлхи? Авар чӗлхи, тата унта татах та пулнӑ вӗсем. Тен, пӗлсе пӗтерменнисем те пур пуль. Ну, хазар чӗлхи чи кирли, хазар чӗлхи термин. Хазар хӑйне уйрӑм патшалӑх пулнӑ. Атӑлҫи Пӑлхарӗпе хирӗҫнӗ-ха вӗсем. Тата ҫураҫанайман. Вот тата ыттисем вара вӗсем чӑваш чӗлхиллӗ, огур чӗлхиллӗ халӑхсем. Вот унта ӑслӑлӑх ҫакӑн пек пырать унта. Ытти шыравӗсем вӗсем лӗпӗртети кӑна вӗсем. Вӗсем сӑрт сурса кӑна иртсе каймалла. Мӗншӗн тесен наука мар. Эп тӳсме пултараймасть пек ҫынсене, калӑпӑр, пӗлнӗ-пӗлмен лӗпӗртетекенсене. Вула малтан, пуҫна ӑслат, ҫутат. Ҫынна пӗлменшӗн вӑрҫмасть, пӗлмесӗр супӑльтетнишӗн вӑрҫать. Пӗлме тӑрӑшнишӗн нихҫан та вӑрҫмалла мар. Ыйт, каласа параҫ, Ҫавӑн пек япала. Питӗ кӑсӑклӑ. Капла шухӑшласа кӗрсе кайсан пирӗн чӗлхере пӗтӗм истори пӗтӗмпех йӑлт ҫырӑнса пынӑ. Йӑлт ҫавӑн пирки сӑмах калавак халь. Тата Атӑл тӑрӑхӗ, вот тутарсем, ну, вӗсен шайне анса лармалла мар. Атӑл тӑрӑхӗнче чӑвашсем халь вот мӗн эп калап, ой, юрать эсир пӑлхарсем, эпир калӑпӑр пӑлхарланнӑ ҫармӑссем те пӗр юрать. А мӗнле-ха теп, Ӗнтӗ ыйту ҫине ыйту парап. А мӗн эсӗ пӑлхарсем вӑйлӑ пулнӑ, а мӗнсӗр хӑвӑр пӑлхар чӗлхине пӑрахса кыпчак чӗлхине йышӑннӑ теп. А вот ҫам пек, ҫам пек. А вара, а вара ма теп, эсир йышӑннӑ теп, а пӗр теп, хамӑр чӗлхене хамӑрах хӑварнӑ пӗр, эпир вӗт теп, пирӗн чӗлхе тымарӗнче теп, ҫармӑс чӗлхин тыммӗнӗсем ҫук вӗт унта. Ҫармӑсем кайран Николай Иванович каланӑ тӑрӑх ҫав 12-мӗш, 13-мӗш ӗмӗрсенче кӑна килеҫҫӗ ҫармӑссем. Ока панче е унта Кострома панче ҫавӑнтан килнӗ-мӗнсем вӗсем хальхи ҫак пӗлтӗр тухнӑ статйинче ҫырать. Шухӑшламалӑх пур унта каллех вӑл. Ҫармӑссемпе хутшӑну пирӗн тарӑн мар. Пирӗн удмуртсемпе тарӑнрах. Удмурт чӗлхине Удмурт е коми чӗлхине пирӗн таҫта ҫакӑнта ҫырса хуни пур-ха пӑхса илем. Унта тӗрлӗ тапхӑрта кӗнӗччӗ пулмалла. Пӑлхар тапхӑрӗнче, кайран чӑваш тапхӑрӗнче кӗнӗччӗ пулмалла сӑмахӗсем ну, ҫапла. Пӗтӗмӗшле мӗншӗн калав. Михаил Романович палӑртнӑ венгр чӗлхине тӑватҫӗре яхӑн сӑмах терӗм. Вӗсенчен, вот интереслӗ, вӗсенчен 115 сӑмахӗ чӑваш чӗлхинче упранса юлман. Венгр чӗлхинче упранса юлнӑ. Калӑпӑр, халӗ пӗр тинӗс тетпӗр. Вӑл огуз чӗлхиллӗ калакансем вӗсем тинӗс, пирӗн тинкер темелле. А тинкер венгр чӗлхинче тинкер. Ага, авалхи формӑсем. Вот авалхи формӑсем. Татах та унта пур ҫавӑн пек мӗнсем. Каро, каро, кол тени, а вӑл касӑкчӗ пулмалла, мӗне ытти тӗрӗксен ров, то есть з варринче, а пиндра пулмалла. А хыҫалти код тухса ӳкнӗ. Тимӗр касӑк теҫҫӗ тутарсем. Пирӗн вӑл а шалча тени вӑл хальхи этимологсем ӑнлантарнӑ тӑрӑх вӑл тӗрӗк сӑмахӗ мар вӑл. Е финугор, е урӑх мӗнрен кӗнӗ япала. Пирӗн хамӑн тӑрса юлнӑ, венгр чӗлхинче тӑрса юлнӑ. Вот ҫавӑн пек кашни сӑмаха йӗрлесе тухма пулать. Тата халь шкулта ачасене вӗрентме те питӗ интереслӗ пулса каять. Вӑл математикӑпа аппаланнӑ пек пуҫлаҫ вара вӗсем. Енчен те тата фонетика уйрӑмлӑхӗсене пӗлес пулсан, о, тутарсен ҫам пек, пирӗн ҫам пек. Вот мӗнле хӑйне евӗрлӗ ҫамрӑксене кӑсӑклантарса яракан. Вот ҫам пек мелпе вӗрентес пат чӗлхене. Пуҫа ӗҫлеттерме. Пуҫа ӗҫлет. Вот кӑна питӗ тӗрӗс каларӑн. Паҫӑр эпир калаҫса илтӗмӗр кӑштах, ман питӗ вӑл шухӑша калас килет. Эпир чылайӑшӗ хамӑр пуҫпа шухӑшласа ӗҫлеместпӗр. Пирӗн пуҫра ӑнлавсем тахҫанах хытса ларнӑ, ҫав хытса ларнӑ ӑнлавсемпе, шухӑшсемпе калаҫатпӑр, пурӑнатпӑр, ҫывратпӑр тата ытти те. Хунаппӑр, вот кӑларӑм унта ӗнерччӗ пулмалла унта. Питӗ лайӑх систерсе каларӑн-ха ӗнтӗ. Телей ҫинчен калаҫрӑр-ха та. Телей тет, мӗн калӑпӑр пӗр хӗрарӑма. Эп телейлӗ тет, ман мӑнуксем пур мӗнсем. А мӑнукӗсем чӑвашла пӗлеҫҫӗ-ха тесе шахвӑртса каларӑн та, вӑл те ӑнланмарӗ, те ӑнланмӑша печӗ. Вот вара вӑл телей вӑл телеех-ши вӑл, енчен те тымар татӑлни вӑл телейӗ вот. Йывӑҫ ларать те, йывӑҫ калӑпӑр тымарӗ татӑлчӗ, хӑрнӑ вӑл. Йывӑҫӗ ларать-ха вот, йывӑҫне курать вӑл, вара ҫавна телей тесе шутлать хӑрнӑ йывӑҫа. Вӑл йывӑҫ хӑрмалла мар вӑл, вӑл чӗрӗ пулмалла. Апла пулсан халӑхӑн санӑн юну малалла чӑваш ятпа малалла каймалла. Вӑл япала ҫук тӑк нихҫан та эс телейлӗ пулаймастӑн. Ну, ман шутпа, ку шухӑшпа эсир ҫакӑн пек тӗплӗ каланипе паянхи кӑларӑма вӗҫлеме те юрать пулӗ, мӗншӗн тесен пирӗн шел пулин те вӑхӑчӗ иртсе те кайрӗ. Нимӗн те калас юлаймарӑмӑр сирӗнпе, Виталий Григорьевич. Ҫавӑнпа тен тепӗр эрнинче те эпир сирӗнпех тӗл пулатпӑр тата тӗплӗнрех пӑхса тухатпӑр чӑваш чӗлхине. Уйрӑм тӗпчевсем пирки калаҫнӑ май вот Ашман пирки калаҫмалла, Михаил Романович пирки, Николай Иванович пирки вот Тен, хӑйне чӗнсессӗн лайӑх. Вӑхӑчӗ пулмасассӑн хам та, ыттисем те калаҫма пултараҫҫӗ. Пирӗн ну, хура халӑха хурлама кирлӗ мар, анчах та вӑратас пать ӑна. Кӑштах мӗн чухне ҫывӑрса пуҫласан хӗрсем чӗпӗткелет е хӗрсене чӗпӗтеттӗмӗрччӗ, ҫавӑн пек чӗпӗтсе илес пать кӑштах. Вара хӑйсен хӑйсене кӳрентернӗ пек кӳренес пулсан та пуҫ тавралла ҫитсе шухӑшласассӑн, а кӳренмелли ним те ҫук вӗт-ха тесе патне пӗтӗмлетӳ патне ҫитчӗр. Ҫапла, ҫапла. Ну, мӗне хамӑр итлекенсене пулӑшатпӑрах. Тавтапуҫ сире, Виталий Григорьевич, паянхи калаҫушӑн. Тусӑмӑрсем, эпир вара асилтеретпӗр пирӗн патра хӑнара паян филологи ӑслӑхӗсен тухтӑрӗ, профессор, ҫавӑн пекех Чӑваш Республикин тата Раҫҫей Федерацийӗн ӑслӑлӑхсен тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Виталий Григорьевич Родионов пулчӗ. Эпир паян меслетлӗхсем пирки калаҫрӑмӑр. Паян тӑван чӗлхемӗрте, чӑваш чӗлхинче пирӗн пӗтӗм хурав пуррине асилтеретпӗр сире. Анчах та вӗсене шыранӑ чухне хӑйне евӗрлӗ тӗрӗс методикӑсемпе усӑ курмаллине те асилтерсе хӑваратпӑр. Тӗплӗнрех татах та калаҫӑпӑр-ха эфирта тепре тӗл пуличчен. Сасӑ ӑсти Лада Данилова, сирӗнпе эпӗ Сандр Ильдярӗ пултӑм. Чипер. Чипер. Тӑван ӑс-хакӑл. Тӑван ӑс-хакӑл.